yo no voy a poner medicina. Ahora voy a hacer una ya como este. Miren, está padre. Parece aguado, pero no sé qué pega. Así que vamos a comenzar. Primero, voy a echar espera. Después echaré un poco de esta pintura de 22. Les aseguro que con pintura de esta se puede hacer el slime, pero por eso debo echar poquito para que no se haga, porque así no. Pero quiero un rosa fuerte, no claro, feo. Un rosa hermoso. Miren, ¿ya vieron? Ya se está empezando a hacer. Pero como todavía tiene un montón de pegamento, ahí no se va a empezar a hacer. Lo quiero un poco más rosa. Esto un poquito así y ya. Ya, así se ve mejor. Ya vieron, ya se está comenzando a hacer un día. Voy a tapar bien esta pintura. Espérenme, espérenme. Estoy limpiando, Está limpio, bien, nada más es que se deshizo tanto, no fue mucho. Ya lo limpió. Bueno, después queda este hermoso, miren, ya se está haciendo ya. Pero no se va a hacer feo con que le echen más pintura. Pero a mí me encantó este color que yo miren, que se ve como neón, pero no es neón, ¿sí o no? Díganme en los comentarios si es neón, sí o no. Y aquí tengo esto, son aromas. No le van a dar el color, nada más le van a dar un aroma. Ok. Me encantó este color. Bueno, este aroma. Huele riquísimo. Voy a echar ahí. 1, 2. Con esa gotita más hermosa. Ay, bueno. Ay, me encanta. Ojalá se comiera. Pero no se come. Porque es tóxico. Y después en este bol que tengo, le voy a echar este activador, que es verde, es salvo. Nada más que lo vacío aquí. Voy a meter primero esto muy bien para que se haga el aroma que quiero. Ya, ok, ya está viendo. Y le voy a echar poco a poco porque como no se ve. Y podemos ver que se va formando. Es bien. Ok, se ve pegajoso. Entonces le voy a echar el siguiente. Voy a tapar aquí mi slime, el que les enseñé primero. Este es bicarbonato de sodio, se los enseño. Si no fuera no me lo comería. Está horrible. Y le voy a poner esta cucharada entera
Mientras aquí está pues. No hay muchos a este video.